Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Dominic, inton tigatan ti kasangay ni Criselda. Anya mati regalong kan ko na. Awan pa eh. Anya? Apay, awan ka ditiranta mamang regalo iti gayam tayo? Awan mapanunot kong isagot king kuana. Kablawak tulatan. Sige, naisuti ko nam. Di, kablaawang tulat ang arutan. Wen, ngem, sige. Aday regalo kin ka. Anya? Siyak ti regalawam? Saan mo't asyak tag kasangay Mabalin lata. Oh, aday ti pagbagak a regalo kin ka. Ha? May sakahit at tinroar mo dita bulsa. Awatem ko man. Please, sana ko maapayan. Apay, anya tilinaon dahil akahita. Lukat ham tapno mamam. Kwintas! Sinanpuso ti pendant na. Mabaling ka di ti dumawat iti pabor. Panggap iti day taasagad ko king ka. Anyamat apabor ti kayat mo ha, Dominic? Mabalin na siya ti mangyosong iti tengget mo. Pangasim eh. Kahit ko ang makita asuot mo day ta. Sige. Agyaman na. Nalagsaka ko na ito na. Atoy. Yoso mo nga rodan iti tingad ko. Sige. Abay ta. Nayusong ko nito tungid mo. Wow! Nagpintas! Agyaman nakla ko na eh. Tamagustuhan. Oh, Victor! Agyaman naking ka, my friend. Anya ti pagyamanam kanyak, Dominic? Gapot na sikat ti nakakita kiti ID, ha? Ang makaparagsak, kintsona. Saan ka mawatan ha? Di na mabalin ngilawlawag mo ti amin pare? Kastoy nay. Hindi nakita ka gimatang ka iti regalo para kini Criselda. Tinulad ka. Kaya't mo asawan pare. Gimatang kami ti regalom kini Criselda? Ngem, apay nga nityo na ti ko naman naragsakan? Gapot na sana para kini Criselda ti ginatang ko. No di kat para kini Chona. Anya? Iso ti regalwang? Wen, iso ti sinagutak. Ket naragsakan iti insagot ko king kuana. Anya nga mintin sagot mo kini Chonay? Kwentas nga dependant na asinan puso. Anya? Wen, nakaragragsaka ko na eh. Tanagustuhan ni Chona da diyang insagot ko king kuana. Mayat pare. No nagustuhan ni Chona ti regalom kan kuana pare. Wen, kitagyaman na. Tasikat ti nakaalaki ti idea iti panang regalo kita ayatak. Baring no magustuhan tomet ni Criselda ti regalo kan kuana pare. Wanggayam. Oh, May sabalik man ti saritaan ta. anya data? Di kan to kadi umay tumulong ang makiparti iti baboy asagana ta Criselda. Ha? Ay, aman. Tayo di nakita kami ginitadadamihan. Baga na kanya. Nasaya at nukas na pare. Tadwatan tumilain. Ama pan tumulong nga agisagana iti panagkasangay ni Criselda. Victor! Dominic! Agyaman na kiti yung mayo ikatulong iti may sagana iti dahito yung kasangay ko. Ayan, makaragsakan niti umay tumulong Criselda. Aglalo kit sikati makagapoy ito nga itutulong mi. Ni dumduma talaga ti panagkasangay mo, Criselda. Un Dominic, italaan ngamin nga padaya kami ita kasangay ko. Daytat paggunam, adungdungwen nakauna ni tatang mo Criselda. Un Victor, awan ti pangisukatak iti panangipatag ni tatang kanyak. Victor, intugot mo ka din ti regalong kung kuana. Saan pa'y pare? Uy! Dominic!
Victor! Ha? Anya ti pagin inara sa asan nyo, ado ah. Panggap, iti, Iti anya, Dominic. Ay, Kwar. Pag pinpinostaan mi man, no, aduwan no basit iti tumabuno iti kasangay mo? Anya? Dominic, di mo pala ibagbaga, ha? Nga ginatang ko arigalo kini Casilda. Unay kayon. Pag pinustaan nyo pa, no ado, no basit, ti umay makidaya. Agyaman kami unay kada kayo kakabsat. Di umayo itatabuno iti panagkasangay ti anak ko. Jak mas bahalang tinalaos aragsak ko. Kada kayo amin at mabuno. Happy birthday, friend! Sapay lang ko ma, sa ado pa ipanagkasangay ti magteng mo. Oh, ato yung cake mo. Agyaman ak, friend. Ay na, nagdagkelan ti sagot mo akay para iti gayom mo. Jonah. Gapo ta best friend ko unay to'y anak yo, tatadamyan. Puyotam nga rodan ti kandila ti cake mo anak. Sa inakman ka na Dominic kini Victor. Wen tatang. Ops. Ha? Mabit na ang. Agwis ka pa'y matno mo na, friend. Sige. Oh, aday ta. Naka-wish akon. Anya mo ti wish mo? Ti agtultuloy ko malagta apa naggayem ta, friend. Aging gakan patay. Agyaman na kiti deta a wish mo, friend. Kat ulitat. Nam namaam nga awan to ti makarakrak iti nasingada pa naggayem ta. Sapay la ko maiti Diyos, Chona. Maguray ka. Itala ang mapansin ko. Oh, Tanya. Dahil kwintas mo. Ha? Nagpintas. Sinan puso ti pendant na. Nagatangan iti dayta? Kwa? Saan ko ang ginatang, friend? Anya na ron? Regalo na kanyak daytoy. At sino tinangirigalo kan ka? Saan mo na damagan? Mapaina ka mangibaga. Tapay kumamabain ka. Saan ka nga ingga, naging gadi mo ibaga? Sige. Ibagak man lang. At sino tinangtid iti dayta? Ni Dominic. Anya? Tatang, nakapanaw gaya maaminan nagiti bisita tayo? Wan, ngam ada nagsublay. Anya? Sino tatang? Dayay man de. Ni Victor. Saan nakapay anak kablaawan? Gaputi kaado nga inasikaso na itay panlangan. Iso nga itay nakapanawon dagiti bisita. Kat nagawit na napan nagsukat sa nagsuble ngam adan bitbit na. Wan nga paiso. Nay, nadyayin nay. O masidigan dito'y ayanta. Ay sige, ang kasangwan balasang gaw. Inakman ituloy ti aging pakni kadagiti wara. Wan tatang. Nalagsak ka kasangay mo, Casilda. Awaten ko mati na mo regalo. Ay na Victor. Saan ka kumanaging matang iti regalom? Umanayon kanyak ti pigsam nga itutulong mo anang isagana kadagiti linakam tayo at araon. Akaragsak ti imatimulong. Ken naragragsakak mo rin. No awaten ti regalo. Victor, Saan mo ko maapaayon ti mo regalo ken ka, Casilda? sige man langan. Anya nga min daytoy? Lokatam kita sa pala ko mata magustuhan, Casilda. Victor, uray ka sa ti kinano muna. Pagyamanak launay, tarinigalwan na. Ngam, madamdaman to na lokata. Sige. Sige, tiba ka mo. Umay ka, intay dyaonag. Ejay ta nga ituloy ti panagsarsarita ta. Wow! Nagpintas na talaga ti kwintas ngayon kanyak na ito, Dominic. Uri lang na pamulaga ti Criselda. Idi imbagak ani Dominic tinangtut iti dayto eh.
Ni Dominic tumuawag. Hello, Dominic? Halo? Inawagan ka. Takay ko tagyaman king ka. Ha? Ni? Apay, anyat pagyamanam kanya? Isan mo pa nang ikatiti kwintas ng yosong ko ititinggad mo. Oh, daytot pag ko na mamagustok tin sagot mo kanya, Dominic. Agyaman na. Sabay lang ko ma. Taka na yun naklanta malaglagip. Babaan day ta kwintas. Agyaman ako na iti dayto, Dominic. Victor, apay adi ka matmangan ka dagitin dasar ko merienda. Ken apay akit kita anak matlatan. Crisilda. Awan ka diti kay mo dingak ita puso. Victor, apay akas na ti saludsud mo. No awan ti pa kay mo dingak. Ore na sakit. Ngawatay. Kat igar karigatak nga awaten tigasat ko. Victor, No dinak makulon. Kat lanot yung matayo. Tabaren no ti sa bali a lugar. Kat may luliwakan to. saan? Di ka umadayo. Kayat ko asapulen tigasat ko kinayat. Iti sa bali a lugar. Lupayang to ayat ko. Victor, iti talon atawan na panagdatdaton mo kanya. Natingitin kon anaim pagtiriknakkan ka. Agpaiso ka silda. Anya roti ba nagto ayat ko? Di lang mabalin ngay pagamon. Nakaragraksak ako na iti panangawag ko itay kintsura. Tanay baghana ang magusman na unay regalo king kuwan. Dominic! Dominic Barok! Umayak man! Minimang kamyan. Mabit lang tata, umayakon. Agya mo nagtanadanon ka, Barok. Anya rin tabit pityo asubot tata. Tay, indasin ko akarne, aparakin ka. Saan ka nasiputan itay nagawid ka? Iso nga imayak, tapno maitid ko matlaang ken ka. Ay, kasta ka ni. Agyaman na tata. Alakat sumrek kayo ba yata? Agsiya tayo ba eh? Anya? Dayta ati kay ayaw. Awan, uminom tayo pa tata. Uray ka, abdamot din pulutan. Oh, talaga nagpintas si Quintas mented kanya ni Dominic. Siguro, nangina da ito eh. Talon atawan na aram kanya ni Dominic. Apay niya ta. Kaslawan mat panagayat amariknak kan kwa na. Awan mariknak a panagayat ko kan kwa na. Ngam ko na ta. Mabalin nga isuro ti puso nga kayat. Sabi lang ko mga rod. Tamay surok to to'y puso nga kayat kini Dominic. Sige tata. Siya tayo ba eh? Na kayo mati tumagay. Madamdaman, Barok. Saan kayo ngagbabayin? Agoray. Siya kung timang karga iti baso ya. Ay, saus. Nandanim mat pinulon ti baso. Wen, uray kat naimas to'y arak ngin inuman tayo. Tayong pasarabo na kanyak na ito ay naggapoy di Spain. Isumat lang ang alamuyot nga agayos iti karabukob. Ta imported mat kaya. Awan data. O sige, inuman yan ta. Karga man ang tibaso. Awan na. Apo. Naimas ka talaga. Orak lang naibdo ka nan. Agoray ka man. Lumakay ka ngam di ka matlaangan nga agasawa.
Tagayang kan sabay tata. Gapot na dinak pa'y mat-inaklon, tar armak. Talon atawan nga gar armak. Gamaging kita, dinak matlangin, aklonin. Ay na, makonsinsan tulat na barok. Iso nga, aganos ka. Oo, tata. Talo na kiti babae. Ngam, tilang ar-armak tinakarik na, kiti awan kaasping na nga eh. Ano usam nga ron abaraw, barang no dumtang tumatla ang pitsimpo, nga aklunan nakatibabay apag doyo sa ulay. Una, tata. Sige, tata. Shot pa kiti. Katilda, apay anay mayang kamit na iti pinagsaludsod ko. Noon niya tibanag to ayat ko. Kasano talaga ti kinapudnom kanyak, Victor? Lalablabas pa hingin to ibiyag ko ti panagayat ko ken Katilda. Anya? Wen, nakasaganak ang nangipos ta iti biyag ko kapugan ka. Saan to nga tangagbaliw dahi ta panagayat mo kanyak, Victor? Santo Apolos. Santo Apolos taltarnaw ti ayat ko ken Katilda. Nga oray no adda makitam, anapimpintas ngam iti siya? Katilda, gapo tinalaos ka panagayat ko ken ka. Ket sikan ti kapintas na babae iti matang ko. Kun ang samat lang dayta, takayat mon amasokdal to'y ayat ko. Putlo ti pagpagak. Ket ngaklonem to ayat ko. Igarik. Saan kan to apaldaanan iti sidong ko? Ano kasta? Ani ko sila. Sige, ibangam ko man. Ibalikas mo ko man no anya ti banagin to ayat ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagasat ka, Victor. Anya? Paiso. Nagasatak, Kasilda. Juan, gaputa, aplo na kontayat mo. Saan ka nagriyaw akas na, Victor? Nakababain ka dagiti karuba. Saan ko lang nga mas bahalan tinapalaos aragsak ko, Kasilda? Ada kondisyon ko, Victor. Anya ti kondisyon mo? Sige, ibagam. Aramidet basta kapailak, Kasilda. Awan pa'y lang ti pangibagbagam nga inaklon kontayat mo. Anya? Juan, Victor, kayat ko pa'y lang agbalin apalimat ti panangaklon ko iti ayat mo. Sige, Kasilda. Matungpal ka sa pagayat ang mahal ko. Ilimit ko pa'y laing ti panangaklon mo ti ayat ko. I will love you eternally. Tata, nabartag kayo matinasin mangpat. Sa dino tinaginuman yung aya. Ijay balita, Dominic. Anya? Kaya tiyo asawan tatang. Dua kayo mat ka ni Dominic na nagsangwa na ginom? Well, iti panangipatikong kingkuhan iti karne. Kat nagita sa ramatan iti mayno. Anya? Ay, impaturayo man langan na nabarbartag kayo, tatang? Ano, ba't unay anabartag? Nabagbagak pa lang ni Dominic. Anya ti pang magbagayo kan ko na, tatang? Binagbagak, nga mabalin. Mga sawat, gaputa, nataanganan. Anya? Kung aking kumala nga, ang mga agbaak abaro, no di naman nadan. Anya karot ti sumbat na kada kayo, tatang? Wala na. Nakasagana ako masar. Iti anyaman nga oras. Basta tilaki di pagduyusan na unay ababa iti asawaan na.
Kasano nga rod ang makikasar itikon ko na babae, tatang. Idin to ta, di nang sapay mat nasukdal ti ayat dayjay a babae. Iso nga rod ako naking kuana. Masapul nga lalaingan na pa iti dumiskarte. I only live to love you. Love Oh! you until Victor! forever. Mayat sa gidital daw mo ita. Day after day. Year Pakanta-kanta after ba, ya? year. Ay na pare. Talaga mayat pare ko. Tanda ka rin rimat daw ko ang nabigatan. Ha? Iti pa nang ila daw may tikinaragsak mo kat kasla. Saan amatukod tiragsak? Ngayon mapon dita barukong mo. Pudlot ako lang pare ko. Di la mabalin nga ro damamuan. Ngoan niya dahi ta apakaragsakan mo, nay? Kwa. Lating itik pare ko. Yung saan ko mabaling nga ibaga? Ha? Oh. Wino, nangabag kay ti wedding. Ngam di mo kay tagpabalato. Saan ka na nga bagiti waiting pare ko? Ngim, nakakarupay. Ngim nangabakak itiluto. Oh? Oh? Unain? Nagbinas ka no kas na pare? Pare, umay kanto di balay. Tas siyak timang painom kang ka. Ha? Agbayso? Umayag to ka ro din ton, Rabi. Parang may pag-aw ng tumot lang ti pakaragsakan na ng Bartek. Ni Mami, iso ti mga awag. Saan na tayo sumangpot? Hello, Mami? Anya? Saan kayo pa makasangpot? Apay, Mami. Okay. Sige nga, Rod. Anya ko ba't pagdanagan nyo? Adda mo dagiti katulong tayo akadwak diti balay. When, Mami? Sige. Okay, Mami. Bye! Babit lang. Umaya kon. Naimbagngal daw yun. Tatadam yan. Nay. Si kamot gayang baraw. Umunag ka. Salatan data. Di magasak lang. Adapay pa pa nakasabali. Anya nga roti bagam. Awisin kayo kumainton, Rabi. Isa di do ti pangawisam kanya. Ije balay da Victor. Apay, anya ti okasyon da Victor. Awan matkit di nga magaw-awis. Iti kadwa na nga ginom. Iso ano magagit kayo? Di mapantay to. Ay sige. Umay naktungar dagasan Ta duatan to amapan makijamay. Wad tata. Dahil taman ti pagbilibak ka na kayo. Amuyo pa ti makijami ngay. Anya ti kunam, friend? Saan pa yung makawid ni Auntie Dorothy? One friend. Adu-kadu pa lang ti rumbang at amayan na iti kabarbaro a branch ti negosyo may di Makati. Alabay umay kan to kaduan inton Rabi. Oh, agpaiso? Wan. Agyaman na ka. Ije itong arutan balay ti pangrabyam. Agpaluto akto iti paborito masidaan. Anya? Uray saan latan? Nakababayin mat nung mayak pa'y makipangrabi. Si kakit de. Kas ka man nasabsabali na kunak. Wala nga Chona. Basta. Ije itong balay ti pangrabyam. Agpaluto akto iti daytay paborito ta asidaan. Sige man laangan, friend. Nasingat tangag kayam. Iso ati ka kung magbabain, ha? No, ada ijayak kan ka. Tatang, inaktom yan iti balay da Chona inton Rabi. Nay, taapay. Anya ti makagapo nga ing kaumyan iti balay da anak ko.
Saan tayo nga minasimbangpat ni Auntie Dorothy? Iso nga nakaduan ni Chona. Wala no iso ti kunam. Ijayak to pa yun namang rabi, tatang. Anya? Ay sus. Di ka kadi mabay na makipangan ijay balayda. Mga no, ipagarap ni Ma'am Dorothy, agun gundawayan ti kinasaya ati best friend mo. Jak kumamat kayat tatang. Ngam makaguramat ni Chona no jak pagustuhan. Sige, si kamal na agang ti makaam mo. Ay na, kasla nag-cellphone ti bagisyo adwa kini Chona. Gapo ti kinasingadyo adwa. Uwan tatang. Kaya rigan minti ang kabsat. Ay na, nakaragrag sa kakunay. Ta, nakatumpong ka iti gayam akas na kini Chona. Uwan tatang. Ket, isa ti pagyamyaman ak una iti Diyos. Ta nakatumpong ak iti napudno agayam. Nakapanaw ti anak ko anapan ijay balayda Chona. May mayat mo't numapan umyat. Tapno, maipapasimiti ang jajamin ka na Victor. Ito na yan? Ni Dominic. Iso day taag tok-tok-tok. Mabitlaang umayakon, barog! Mapandaw tata. Agam, agpakada kayo pa ya, kini Criselda. Ay, kwa, awan ni Criselda. Ta, imunan arimwar anapan iti napanan na. Ha? Naparan na. Napanjay ayan ni Chona, abis friend na ah. Ta, kadkaduan na kano ita arabe eh. Saan pa'y asimangpat ni mami na. Nagsaya atin no kasta. Tapno may papas tayo tayo giinom. Wag na. Sige, mapantay mo raw din. Sigurado ana isagana itan ni Victor ti mainom ken pulutan. Nagimas na pinalutom a kari-kari si Dahanta, friend. Sak, amis mo tinang luto kadagitan. Sak tinang templa. Anya? Kunak man na dagiti katulong yo. Saan? To'y tinola manok kan pakbat tilinoto da, friend. Nalaing kagayong ngagluto kan agtimpla. Agi amanak no magusto matlaan ti timpla na, friend. Swerte ti mga asawan to kan ka, friend. Ta sigurado. Kanayon to ang maimas na timangan, tanalaing ka ngagluto. Ay na, friend. Awan pa iti bukabularyo ti makiasawa. Anya? Ngam, agay ayat unay kan ni Dominic. Ti makadakas. Kat, saan matlangan arumosing kayat ko kan kuana. Talon atawan nga agar-aram kan ni Dominic. Saan mo pa'y anasursuro, anayat? Apay? Nasursurom ka din nga inayat ni Victor? Dahil balat agmumat kanyak ti saludsod ko kan ka. Nga po tatalumat kan atawan nga agdatdaton kan ka ni Victor. Tila dama pampanunot a pagsarsaritaan. Di dan sabay kit din malagi pamangmangan tapaylaan. Anya? Wala niya. Sige. Ituloy tapay nga ron timangan. Madamdaman to na pagsaritahan tamanan na ita. Wen, friend. Apay nga ta. Adi na sinumpatan ti saludsot ko kadkwana. Sige, tataram yan. Dominic, uminom tayo lata. Ado ti pundok nga stateside nga arak. Agrarambak kin agraragsak tayo. Anya ay tirambakan tayo. Ibagam nga minan tapno amu memot kini Dominic. Ha? Salot. Ngay kaglis nga tento'y dilak itinadya abalikas. Victor, anya nga minayatiga po na. Ngagirambag tayo akas tayo. Kwa, sana mabali na mamuan dati makagapo. Victor, apay anay mayong kamatang. Di mo pa'y sinugbatan di sa lutsod ko, pare. Kwa, saan nyo nasa lodsurin? Uminom tayo latan. Tapno makaado tayo. Kargak man ang nagdibaso yun, ha? Ay, na. Ay sus. Pinunumot tong tabasok barok.
Uray tasan ang makabartek unay ito indisal ko nga arak tatanam yan. Victor, paingin niyo awan mo ti sa lusod ko. Kwa, saan, Dominic? Paingarod na kaslawan rin tamamangsong bat iti sa lusod ko. Nagkariak kini Casilda. Nagkariak nga awan pa lang ti pangipagbagak iti relasyon mi. Iso ang mabalin. Victor, Sana mabalin na maratrak dahi jaya karikan ko na. pare. Mang Damian, nabartag ka siya mo to, hindi kayo magsasaon. Apa yan ay mayangga, pare Victor, di ka magsaon. Kwa, gaputi sa lusod mo kanyak pare. Iso anay mayangga? Sung batam ngaminan. Dominic, saan yun nga muen no anya tirason dati padangawis ko kada kayo? Apa nagja-jamming tayo? Kasla kahit kang itagayan Alawan pare, sanda ka malang pilitin na mangiba ka. Taman ti ko nak pare. Karpaak man ang nagdibaso yo ha. Nabsugat, gapo ka dagiti ang kakaimas na masidangay pasangom, Chona. Yahwid mo di Santa Ana si Daw, ano na ibos. Iti kasta, adan to si Dayo kini tatang mo. Anya? Ay, saanan? Nakababahin una yan no mangyawid ak pa iti si daan mi kanitatang. Taapay ko nga nakababain. Kunakmat nga awan sabsabali ka data. Kapoy ti kinasigad ta. Chona, mabainak. Gapo iti kaadon anay papaay mo kanya. Aday ta ka manan. Saan ka ko mga agbabain, friend? Tay ko na nga rodan. Nanya, ti andagan ka. Rung ba nga iburay mo iti sa bali? Nakasaysayat ka talaga, friend. Manmanutikas kan ka, gayam. Data, Damian. Kaputa, tarik na yung meten ti ininom yo. Angkas kanya. Dito'y kayon balay, amaturok. Saan barok? Kabalak pa lang di agawin. Ma'am tata, kargo di konsensya no dadakas ang mapagtingyo iti dalan. Di yo ko may pilit niya gawin. Kinabaalan ni Dominic tinagawin. Iso kabalak mata. Pilit kayong agawit, tata. Nasaysayat no. Itulnog kay latan. Anya? Itulod na ijay balay. Ay na. Saan barok? Kabaalak di agawit amay maysa. Siyak, nang painom ka na kayo, tata. Kat noon datagas sa napasamak ka na kayo at ipanagawid yo si Babartek. Sigurado, siyak, kagsungbat iti anak yo. Lagmet, akabaalak ti agawid amay maysa. Gayat, agora inakto ni Casilda, tata. So nga, may kayo. Itulnog kayo lang yun. Nairutan ti turong ni Casilda. Nagkasatan na ti agayam ko. Kaputan ni Victor ti agar-aram kan kwa na. Ngam, apay nga ta, ni na pala inaklon ti panagayat ni Victor. O ano? Awan nga ta, ti panagayat na ka ni Victor. Ay, ayatan ka matunay, Victor. Ha? Naghinap ka di? Agsasaw? Anak katurog? Ayatan na ka nun ni Victor. Victor? Saan? Victor! Prisda! Agri ka! Oh! Abay! Oh! Nagtagtagainog ka ka di? Kasla, agpaypay sa deja tagtagainap ko. Anya? Apay?
Anya kami tinapasamak iti tagtagainap mo. Abay ang awagam ni Victor. Ni, masangit ka matan. Oh. Apay kita na kiti kasta. Apay, anya kami tinatagtagainap mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gabot. Kaing ingas mo tinaytagtagainap ko anang guyod ka ni Victor itinaw nagadaraas. Anya? Anya ka di daya nakita mo titagtagainap mo, ha? Sana ka sigurado nga kasla kaing ingas mo. Tiambok, agpaypay sa DJ at tagtagainap ko. Iso, ba't lang ang oras ka nagsangit? Kaputa nakita ti panagatanag ni Victor iti daraas. Agkadwa na tinangkuyag a babae. Criselda, saan lang nga ti panahipok ka mo tinagan ni Victor tinangag ko? Anya pa nga ron tinangag mo manipod kanya. Mayat amat maturugak. Idi damo. Nangag ko ngay balbalikas mo ti. Ay, ayatin ka, Victor. Anya? Criselda, inaklon mo ka din ti panagayat ni Victor? Ay, kwa. Oh, apay di ka makasumbat. Saan pa nga ito ti umno panawan nga ipundok ti relasyon ka ni Victor? Uy, Criselda. Sumbatan nak. Apay akit kita anak badatan. Wano, nagpeso ti atap ko. Nga inaklon mo ti ayat ni Victor. Ay, saan pa? Saan pa, Jonah? Ti amok, inaklon mon. Kaputan na tagtagain mo pa yan. Inaklon mon ti ayat ni Victor. Saan ka di? Saan pa, friend? Nagsayatan no kasta. Anya di kayat mo asawan? Ha? Ti kayat ko sa wan. Nasayat no saan mo pa nga inaklon ti panagayat na. Iti kasta, may papas mo ti kinabalasang mo akas kanya. Agyaman na kiti panang itulod mo kanyak dito'y balay, friend. Sakterong ba nga yaman kan ka? Gapoy ti panangkat ka doam kanyak idirabi eh. Griselda, apay nga di mo pababaan ni Chulay tilugan na. Ay, balasan ka. Bumaba ka pa, itaing tayo ang kape. Thank you langan, tata. Ngam nagkape kami itayan kiti Griselda. Kasta nagpay sutatan. Ken agdardaras ni Chona. Tadapay sa balya papanan na. Ay, kastaya. Wan, tata. Agyaman na kiti panang palubos yo, ha? Ay may nakinagkaduan ni Griselda. Amok no kasanoti kinasangad yung agpagayam. Iso nga, idi baga na kanya. Nga, umay nakakadkadwaan. Kat pinulubo sa kadagos. Agyaman na kasta, tata. Nakaragrag sa kakunay balasan ko. Gapo ti iro ti panagpagayam yo iti anak ko. Kat sapay na ko ma. Ta saan to amarakrak tinapintas alangandangan yo nga agayam. May ko. Masakit di ulo ko. Dahanggo ka ko. Nalos ti martit ko man ini tirapi. Dominic! Oh! Apa ya sarapam taulo? Ako John. Apa ya kasta da kita matam? Napuyatan kan sakit di? Ako oo nga rod. Apay, anyap na kapuyatam. Kenapa ya nasakit na ulo makunam? Anyat makagapo. Gapo iti hangover. Hangover? Wan. Asi naman ang tikaduam ang naginom idirabi Dominic. Da Victor ken tatadamian. Anya? Ni Victor?
Uy, si kansamot ng timang isungsong kada Victor kan tatadam yan ni Tino ma. Saan na siya? Tayo so dinagawis, nga uminom kami. Sino? Ni Victor. Huh? Ngamin, adda si Mang Baikin ko na anay bagagasat. Iso anagawis, agrambak, no? Anya? Apay, anya da si Mang Baiken ko ana na yung bagagasat, Dominic. Hindi, taman ti pakaluksawan mi kan tatadam yan. Tauray di nabartag. Saan na kayat ng ibaga? Anya? Apay adi na ibaga. Rumbang kumamaaman niyo mati simbang Baiken ko ana agasat Kuma, ngam ti pakaburburtyaan mi unay. Oray kasanot pa ng pilit mi. Di na kayat ng ibaga. Mapanak to di balay ta. Huh? Siyak man timang damag kan ko ana no nya dayta na imbag agasat ari tambakan niyo di rabi eh. Nga isumat tinang bartekan na kada kayo. Tatang, sa di na tinaginuman yoy di rabi eh. Tapay nga gat arak kayo anasang patakitay bigat. Saan mo na salunsodan pa'y balasan ka? Basta saan adito'y balay tinaginuman may. Sa dino nga rod. Asino dagiti kakadwayo ang naginom? Rumbang katipay laeng nga ibagak no asino dagiti kadwak anaginaw. Awan mat mo kadakas na no kayat ko amaamuan tatang. Ay sige, ibagak man laengan. Tapno, sumardeng kan asalodsod. Asino nga rod dagiti kadwayo tatang? Da Victor, kendi Dominic. Anya? Isuda? Ni kadimanan Dominic ti promotor tatang? Saan nga isaw? No di kat ni Victor. Anya? Adda ka no ngamin simang bay agasat kin kuana. So nga inawis na kami anaginom Anya? Ala, amang ano ti panangaklon ko iti ayat na ti rinambakan da. Oo, Criselda. Apay anay mayang kamatan balasan ka. Ko tatang. Ada ko mga min kayat ko asaludsudan kada kayo. Anya dayta aya. Anya timbaga ni Victor ari nambakan niyo. Nga iso tinangawisan na kada kayo kada Dominic anaginom. Dayta nga raw ti pakaloksawan mi kini Victor. Ta di namat nga imbaga kada kami. Anya? Nagsayatan. No saan namat lang anay baga ti panangaklon ko iti ayat na. Maloksaw kami unay kini Dominic. Ta aging gaanabantag kan nagaway. Saan na nga imbaga no anya ti rinambakan may. Saan yun nga mo no nya dayjay ari nambakan niyo tatang. Aglalo kat di namat nga rod kayat nga ibaga ako nayo. Kunana, nga abak na kalupa iti nangabak iti witay ng winuluto. Gapo iti dayjay asimang biking kuana agasan. Anya? Nakaraglag unay. Nga, di namat kayat nga imbaga no anya dayjay asimang biking kuana agasan. Mabit lang. Maya kon. Naimbaga oras mo, Victor. Ha? Yun na. Salamat kayam. Adda ka di umay mo ibagata. Naku, umay ka. Adala ko ma, damagat. Sige. Sumrik ka karot tayo taon nga karita. Thank you. Agtungaw ka. Agyaman nak. Mabit lang ha. Inak mga alat ipagpalamista. Saanan, Victor? Kalkalpas ko na nga iminom ikinalami sa danom itay. Yung kakaiso na nga itaman langan ang nasarong ka dito'y balay. Iso nga, mabit lang ha. Tayo nak mga alat merienda. Saanan ko nakmat? Adala umay ko damagan kan ka. Ano nga min tinamagan tiyon eh. Maipapan iti na isawang kanyak ni Dominic. Nga adda ka no si Mang Baiken ka na yung bagagasa. Ngam, saan wa kayat nga ibaga kadakwada? Kuha. Agasam? Inawis mo pa iganda Dominic kan tatadam yan na nakipagrambak kan ka? Ngam di mo imbaga kadakwada no nya dadya rin hambakan nyo? Tarbeng nakadipal lang ibagat. Tiyon ha. Siyempre. Gapot aging nga ita, maburbur siya anda pailaan. No anya dadya kinunam anay imbag agasat as Mang Baiken ka. Sana ba pa rin ibagak?
Jak kayak ti makabasol iti ay ayatak. Oh! Apay, di ka sumumbat. Ko. Dala nga lagip ko, Tuna. Damdamagak. Anya ti sungbat ti saludsod kan kada Dominic kan tatadamyan. Lading ita ka. Ngam saan ko ang mabalin nga ibaga iti ure asino. Anya? Oray siyak, di mo may baga kanyak? Pasensyakan, Tuna. Taapay. Anya ti makagapo. Basta, timakulakulahan ka na kayo. Ket saan amay ladawan ti ragsak ko. Itisin mang baykal niya kagasat. Saan lagtangin pagka ni Victor? Noon niya ti ibagpagka na anay bag-agasat at simbang baykan kwa. Anya nga ti rason. At inaibaga. May samot ni Criselda gayam ko. Nangag ko'y titagtagainat na. Ayat-ayatan na kano ni Victor. Ngam edi tinamag ko no'y naklunan ti panagayat ni Victor. Imbaga na asan kano pa'y. Agpay suwata. Asan da pa'y nga agayan ayat ka ni Victor? Cellphone ko. Awag ni Mami. Ay, sus. Inaangin sa amot ng ti ulo ti malasak. Apay matan ngagkan-kanta amadamang aglutlot. Tinasaya kasi. Umasadag aking kuwan. Zelda! Tatang. Nay, inaangin sa amot ng ti ulo, balasang ka. Among matanti kumanta. Ko tatang, naragsakak lang amin. Iso padasik madyag kanta. Kanya ngamin ayati, pakaragsakam. Ay, ko tatang. Ne. Pwede ka makasungbat iti diretso? Kunak, anya ti pakaragsakam. San yun nga mun tatang? Sinapatag, naragsakak ita makita yo. Nasaysaya at matlaan kumano ibagam Tapno sa anak mat amaborbortsaan nga amam. Pasensya kayon tatang. Jack, maibaga kada kayo. Kumusta mo ti panakisarita mo ni Victor? Naibaga na king kan? Nanya ti simbang bay agasat king kuana? Saan? Pinipilit ko. Ngam, talaga di na kayat nga ibaga. Anya? Katlo po ta di na ibaga. Noon niya day na yung bag-agasat at simbang baykan ko na. At adalakit nga rot ang nagkagara ka magdoktal. Ita? Anya nga rod ti aramidam tapno mamam? No ita, awan pa'y ti mapanunot kong aramidan. Ngam saan nakasumarden? Aging ga iti Jack Mamuan. Kuna itay ti anak ko, amabait la ang ti papalan na. Ngam aging gana ita, di pa'y simbang pa'y. Tatadamihan. Adan sakit paspasungadan nyo. Talaga nga adda balasang ko. Iso nga remuarak iti balaybay. Sino tata? Ni Criselda. Nagpakada kanya, amabait lang iti papalan na. Ngam aging gana ita, di pa'y simbang pa'y. Anya? Sa dino ka di tinapanan na tata? Saan na nga ron ngayong baga? Basta nagpakadala ang kanya nga dapapanan na. Ay, na yun gayam po. Pagdandanagan na kayo. Mabodbortsa anak kita kadag ititigtig na iti anak ko, Chuna. Tapay tata. Anya ka di karkar na atignay ni Criselda. Sigaw, asaan mat unay no ko amaon unay. Gam ita, kumanta pa yun. Anya? Mas daawak nga raw. Kanayo ng anaragsak ti anak ko. Dinamang ka din, no? Nya ti pakaragsakan na launay, tata? Why? Ngam di na kayat nga ibaga. Ha? Tapay. Jak nga rod ammo, no anya ti rason. Iso ama borbor siya anak unay. Anda ilimlilimad ni Victor. Ita,
Ni mat Criselda. Chula, tangay agkagayamang kayo una iti anak ko. Si kantuman ti mang salud-sundoan niya ti rason akas la maragragsakan ulay. Sige, tata. Bayan nyo. Damagag to di takin ni Criselda. Uray ka sumangpet, takasaritak to di gayam ko. Criselda, agyaman saan mo nga pinahay ti awis ko kanya. Gapotadyak kaya tagumura ka kanyak. Iso ngayon maya. Okay. Mga tangarutin. Oray kit kompleto ang tinorder ko. Nagadukit din to in-order mo taraon. Siyempre. Mabaybayag tamit lang agsalsarita. No adot isang sangwan tamakan. Wanangam, saan tamakan amin dagito eh. Diyawit ng tono saan maibos. Amon. Maragragsakan at laon na ita. Tangabin. Dahito ti damo ta apan at tape. Sipod inaklon mo ti ayat ko. Agpada talang anaragsak, Victor. Ngantay ko na kon. Awan ko mapailang ti pangipagbagam iti relasyon ta. Uy, mahal. Di ka madalagan. Diyak paila kaya't amaamuan ni tatang ti relasyon ta. Sige. Ilimot tapay lang nga roti. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, apay Victor. Asay na kinakitan? Taurila naklaat ka. Ni Dominic. Isu rin muar manipod dito'y fast food ngayon ta. Anya? Ang mga nalakita na ta. Palagpunak ka saan? Gaputi ka ado ti tao dito'y. Sa bagay, no nakita na ta ko ma, sigurado nga'y masidag. Uwin, isu nga awang pagdalagan. Saan na taan nakita ni Dominic? Sige kiti, mga tan. Kit inton malpasta, addan to itid kokin ka. Ha? Anya titad mo kanyak, Victor? Makitam to. Kit sapay lang ko ma. Tanagustuhan to Criselda. Nagpintas na talaga ni Chona iti dahi ti agatawan na. Kasla sa anak ama o amang buhay-buya. Tunggal malagip ko aming mingan dahi ito yung intib na kanyak iti apicture na. Inakto man pasyaran rabi. Sapay lang ko ma. Na magustuhan lang ito yung chocolate. Nakasagot ko man ang kengkwana. Inakto pasyaran manan. Dahi ayatek unay. Nabsugak iti kaadot in-order mo at araon, Victor. Anda pa'y binungon ko ngayawid mo ang meriendayon to kinitatang. Anya? Ay sus, nakababay no na yan kan ka. Abos tayong libre na. Adapay pinabungon mo nga yawid ko? Saan lang nga pinabungon titid ko ka? Anda pa'y sa bali. Anya pa'y, Victor? Nalipatan ka rin tiim bagakin kay tay. Nga apaman amal pasta amangan. Kit addan to itid ko ka. Anya kami dayjay. Mabit lang ha. Pero ako. At to yun. Ha? Kaya. May sa akahita? Anya tilinaon day ta akahita, Victor? Awatan kit luktam. Kit sapay lang ko ha. Magustuhan ko silda. Anya kami day to'y aya. Sige. Lukatam. Kit kitaan. Wen, ha? Nagpintasan asing-sing? Sapay lang mata magustuhan. Nagpintas, Victor. Magusto unay. Agyaman ako na magustuhan matlaing mahal. Agyaman ako. Sigurado lagit diyan ang ina day to'y. Uwen. Inkarigatak aginatang.
Gapo itinalaos a panagayat ko ken Kirselda. Agyaman ak, Victor. Mabalin ka diti, agkid daw. Anya di kidawam. Mabalin ka di asyak ti mangiyosong day tasing-sing itiramay mo. Sige. Total, si kamat yakin sagot iti daytoy. O sige. Iyusong mga rodan daytoy asing-sing itiramay ko. Kalpasan na, agawid tanton. Tata Damian, talaga ang nabayagan ni Criselda iti napanana. Isa ang baliwak tulangan ti umay. Alawan, balasan ko. Ha? Ngimot gaman Criselda ti nakalungan iti dayta tricycle. Nay, adapay bitbit na asing mangpag. Uwan nga, Rod. Friend! Oh, Criselda! Agda ka mat gayam? Uwan, itay pa yung urayan ka. Kasta ka di? Sige, sumrek tayo. Tagmerienda tayo kada tatang. Makan ka di dagiting sangpat mo balasan ko. Wan tatang. O sige, sumrek tayon. Apo, napsuga ka dagiting sangpat mo ang merienda balasan ko. Oray siya. Napsuga ka, friend. Agyaman na, tamagustuhan yung matlang dagitim sangpat ko. Asinaw tigim matang ka dagiting pameriendam ka dagame, anak ko. Ah? Ay, kwa. Apay nga, di ka makasao. Apay, adi mo sumbatan ti saludsod ni tata. Asino tigin matang ka dagidya sangpet mo. Ah? Ay, kwa. Shock, friend. Ah, Nay, apay anamayang ka. apay nga, min. Mamati kami matkat asika tigin matang ka dagiti sangpet mo. Agyaman na, friend. Ay, wan gayam. Anya ti ko na masaludsudam kanya. Di man may papaniki na paliw ni tatang mo kan ka. Paliw nga, anya. Na istorya kiti gayem mo. Ti mapalpaliiw ko anay dumduma kinaragsak mo. Anya? Mas daaw unay ni tatang mo. Taapay ka no, adi mo ibaga no anya ti pakaragsakam launay. Chona, tatang. Sahanan anasken amaamuan yo no anya dayjay apakaragsakak. Tinapatag, makita yo anaragsakak. Apay nga minadi mo kayat nga ibaga, friend. Wano. Agamak ka. Amangan no adama ka agaw iti dayta aragsa kasal salimot mata iti agdama. Kasta ka di? Criselda? Victor, naparami di kalman. Saan ka nadanon iti mahay kiti kalman ha? Ah? Napana kiti balay ti may sa kadagiti kasinsin ko. Adalan na pa ko baga pare. Kasta gaya mo. Ngam amom. Adda mapalpali ko king kapards. Aray. Anya ko mati, mapalpali yung mukha niya. Kas kalarimig takan tumartaraki pare. Anya? No, napasungbat mo ka din ni Criselda. Iso apirmi ti panagpagwapongan, ha? Saan pa pare? Oh. Sana mabalingay bagak ka. Ngayon naklulakon ni Criselda. Tingarot kong kuna magasan mo. Babalin ka di amamuan no, anya na gasat. Dominic. Isabdeng mong timangusi sa kanya panggip iti na jabanag. Pagamin, saan kunto nga ibaga iti uray asino? Nagpintas na talaga to'y sing-sing ngayon sagot kanyak ni Victor. Imbag lakit din. Tasaan anadlaw itay datatang ka ni Chona to'y sing-sing ko. Kadito kat damagan dakmanan. Oh, anya day taming mingming ang itiramay mo, anak ko. Ah? Ay, kwa. Sing-sing. Naggatang iti day ta sing-sing. Gan, nangalam iting gatang mo. Ay, kwa tatang. Ano nga dati sumbat ko? Sigurado anang gina day ta sing-sing. Kat no ginatang mo, nangalam iting gatang mo.
Saan ko ginatang daytoy, tatang? Anya nga raw, Kapilitan nga ibagak ngintad ni Victor. asino tinangisagot king kaedi day taasing-sing. Ni Victor, tatang. Anya, iso. Apay, inaklon mo ka din ti ayat na. Iso nga, sinagutan na kay ti sing-sing. Ha? Ay, ko, tatang. Lay, Ano tayo pag... apay di ka sumungbat. Kunak, inaklon mo ka din ti ayat ni Victor. Saan pa kay tatang? Anya, apay nga rod sinagutan na kay ti nang hinaasing-sing. Gaputa daytoy kano asing-sing. Titanda ti awan patinggan ang panagayat na kanyak. Pues, no kastaman bilang, anyapay nga rod ti pagkurangan na. Taapay nga di mo matlaang nga aklunan, tinadarisay a panagayat na king ka. Anya ka di pa si pagkurkurangan. Tapno may panagnak ko ti kinapot no taet ko. Dominic, Pangasim. Aklunan ko man taet ko. Ikan na kumay ti kuntaway amang iparik na kang kahit ti para. Taet ko ka. Di mo ka ti patyan na kati pagpagak. Patsyak. Mamatakan ka, Dominic. Apay nga rod at di mo matlangan aklunan to ayat ko. Kunak matasan pa'y nga ita. Mano ka di pa atawan ti kahit mo apanagoray ko. Tsaka mo. Talo na tawan nga agdat-dato na kin ka. Panagkunak. Umdas nga tamot tinday ta akabayag ka panagor-oray ko. Iti pa nang sungpat mo kanya. Dominic. No talaga nga'y ayatan nak. Makauray ka. Mauray ka sa nung kabayag, ti panaguray mo. Jonah, Ngam na saan ka na makauray? Nawaya ka, amang ibawing itirik namin ti sa bali. siksi ka lang tipit-pitik to'y pusok. Kay kaya't ulaan ng tag sa kaya baro. Gamti agayat iti sa bali. Mabit laang umaya kon. Naimbang nga orasyo, tatadam yan. Ay, si kamot kayam chola. Ni kadi Criselda tirantam balasang kao. Wan tata, adda ka di? Adda nga madamang agdigdigaw. Ta adda ka no papanan na. Kasta ka di? Ay, sayang. Awisat ko matadamot papanan mi. Ikuyog ko kumamot nga ing kami sumarabo. Iti kasinsin na ahawaya na si Mangpet. Ngam, napatpatag ka no ti papanan na. Inton maminsan lat nga rodon nga awisak, tata. Ay, sige Ngam, sumrek ka pa'y laang Taag sarita kayo pa'y. Uray no saanin, tata. Ang mga numaladaw ni Criselda iti papanan na. Sige nga rod, balasang ko. Ibagak tulat na nga rodon ngay may ka. Wan tata. Ay, wan kayam. Masaludsod ko man. Ibaga ka din ni Criselda, ti ibagbaga na apakaragsakan na launay. Saan pa'y? Ngam, ad-adda pa'y ti kinaragsak na. Anya? Wen, ta sinagutan ni Victor iti sing-sing. Ha? Sigsing? Apay tata. Inaklon ka din ni Criselda ti panagayat ni Victor? Kuna na asaan pa'y? Ngam, tsak masinuno. No agpaiso, wano saan danjay imbaga ti anak ko. Kunay, Jonah. Ano saan ako na makauray? Ibawin ko lang ang tirik na kiti sa bali. Kasano ang maisurok tayo pusok nga agay dito sa bali? Dominic, Idin do tayo sulat dati ikis tayo pusok. Ni Victor. mayak man dito pagparpariin ang abutaka dito yung sirok iti mangga pare. Ha? Ay, napariir ngamin dito pare. Angem, ita sumungatak.
Kasla nakaununag ti pampanunot ang pare ka. Ha? Ako, Gapo ka di manin kinayat ti mang burburibor iti panunot mo, Dominic. diyak nga minam mo. No, adalam namak, winawan, kayo na. Wala yung lata pare. Saan nga din tumit lang mat nagtirik na lakin ka? Imbaga nang may kanya ano, diyak makauren. Ibawing ko lang iti sa bali tirik na. Anya? Saan ko amaramid. Dahil sulahan kaya ayat. Di ora yung lata nga ron. No ka ano nakangaklunan pare. Kapilitan? O katsika, inaklon na kan ni Criselda? Ikwa. Oo. Kaya di ka makasumbat iti diretso. Saan tayo? Oo. Ngam? Awan pa'y plano masumuko? Awan. Apalan naklakit eh. Ngo'y bagak nga gayan ayat kaming kinikasilda. Napauli mo ka, ha? Sa mga oras yan. San ko nga isuko ti panang namnamak? Asubadan ng tumutlaan ti ayat ko. Tatang? Asino ti kinasarsarita yo itayadak iti banyo agdigdigos? Medyo na agayam mo. Anya? Apay nga rada dinak inuray, tatang. Gaputa imbagak nga adda pa panam. Iso asaanan asimrag. Ada ka di ibaga na kanyak, tatang? Adda ka no kumapangawisan nakin ka. Ngam, kunakmat nga adda pa panam. Saan na sinaludsod no sa dino ti papana? Saan mat? Ngam ti sinaludsod na. Kat no na ibaga mo no anya ti pakaragsakam. Anya nga rod ti imbagayo? Kunak asaan mo pa yan na ibaga. Kan kunak nga adda pa'y arim magsak ka. Gaputi inregalo king ka ni Victor Asingsay. Anya? Imbagayo arinigalwan nak ni Victor iti singsing? Nay, anak ko matidakas na. Agpaiso pa. Si tatang mat nakababain. Mabaing ka kaday. Ta inawat mo day ta sigsig nga oray di mo pa inaklon ti ayat ni Victor. Ay, uwan tatang. Isuti makagapo. Di aklonam di ayat na. Total, nasing pa. Kan ay ayatan nakamat unay ni Victor. Saan ko amay waksi ti panunot ko tinaybaga kanyak ni Tata Damian? Sinangutan ka no ni Victor ni Criselda iti singsing. Apay sinangutan na iti singsing? No sanda pa'y mat nga gayan ayat? Andan sakit di ilim-limad da kada kami. Dominic? Nagpintas lagi din ti pinaramid yung pagtutugawan di ti hardin nyo. Ay, Juan. Dito ya kami nagpalpalabas iti oras ko. Nadatay, awan katuhak. Saan ka di pa si mangkot ni Mami? San pa'y? Ado ka nung pailang ti asikasunay di Makati. Tikat nga min nagadwa ni Kusyo yo. Negosyo ti hiling kami ni Mami. Awan gayam, nagapuan. Ah? Iji balay da Victor. Di na ka di pa'y naibagakan ka? Tibagbaga na asim mangbay anay bagagasat na? Zalbay. Ngam nadlaw ko. Kasla ad-adamanan alimagsak. Anya? Oh, Dominic. Amangan kit dimot no inaklonan ni Criselda ti panagayat ni Victor. Ngam, ilimlimod dalahan ka na tayo. Anya? Amom, kasta ti pampanunutak. Burbur tiya ngamin kada tayo ti kinaragsak ni Criselda. Kastamat ki ni Victor. Saan ka no pa'y mat nga inaklon ni Criselda ti panagayat ni Victor? Kastamat ni Victor. Kastamat ti bagbagana. Ngam, at dagasat asin mangbay kan kuwana. Nupod no ti atap mo nga dan na bukal a relasyon na kiti dua. Di la mabalin. Aklo na mutin to'y ayat ko. Anya? Anya ba ay nagiti sumarano ang mapasama?
papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.